Tere, mina olen Petra ja mul on gluteeni ja laktoosi talumatus. Tsöliakia, fluxus coeliacus, gluteeni talumatus väljendub nisu, rukki, kaera või odra söömisel. Autoimmuunne päriliku eelsoodumisega eluaegne haigus, mille ainsaks raviks on täielik gluteenivaba dieedi jälgimine. Gluteeni mürgi annus haigele algab juba 20 milligrammist kilogrammi kohta ning järgnevad haigusnähud nagu kõhupunnitus, gaasid, kõhulahtisus. Oh, ei! Juuste välja langemine, kaalu kadu. Kus mu kaal on? Aju udu ja palju muud. Sümptomid võivad olla kergetest kuni rasketeni ja on täiesti individuaalsed. Minul diagnoositi tsöliakia 2014 aasta talvel. Kõigepealt tehti veretestid. Sõbrad, nüüd juhtus see kõige hullemis tsöliakia juhtuda saab, et ma olen nüüd haiglas. Ja siis käisin mõõka neelamas. Avastati, et mu peensool on väga rängalt kahjustunud. See tekitas noores Petras ebakindlus tulevikusas. Ma ei teanud, mida süüa ega kuidas süüa. Ma kartsin. Aga tänu sellele soovisin ma ennast väljendada teisiti. Leidsin enda jaoks ekstreemspordi. Hakkasin sõitma vee ja lumelauda. Sellises keskkonnas viibimine aitas mul unustada probleemid ja keskenduda olulisemale. Ilma tsöliakiata poleks ma teinud oma elus nii noorelt nii drastilisi muutusi. Ma otsustasin juba siis, et üks haigus ei saa defineerida mind kui isiksust. See on sinu otsustada, kas olukord võidab sinu või võidad sina oma suhtumisega olukorra.